me wara de menis mintia te bi me wo ai ko wasna kai se bo ke ke te bong erang ka kukurai mente kunanya ri kan jom len singas nganirang kan ta kan tani ni kau ringira pa ye te tapa te wana spend ni na wa kina ko ye pa kata ro ki buke mai buke me saksi buke jameta eroi panki ero ko yesu ero ko ni mete buke ta ne pure pa na ko kia ani kairia na ko nano ni pein ara we ora sa kameo te tai ngani sna reita na ko ara wo na ko imo sna kameo raman ngora te wana meria kind of south singers men te reire ya ka ume I don't know why Jesus loved me. I don't know why he came. I don't know why he sacrificed his life. Oh, but I'm glad he did. Where would I be if Jesus didn't love me? Where would I be? Where would I be if Jesus didn't care? If he didn't care, where would I be if he hadn't sacrificed his life? Oh, but I'm glad he did.
My love for you is still the same. Go ahead and bury me, but very soon I will be free, 'cause I'll rise again. There's no power on earth can tie me down. Yes, I'll rise again. Death can't keep me in the ground. Go ahead and say I'm dead and gone, but you will see that you were wrong. Go ahead and try to hide the sun, but all will see that I'm the one. 'Cause I'll come again. There's no power on earth can keep me back. Yes, I'll come again. Come to take my people back. Come to take my people back. Walking in May, running till my way, when city kukure. Kesi maningai ai asuara. Hindawa watara, hai kapesi.
the storm clouds get overhead, hiding the light from you, filling your soul with darkness and dread. Pray till the light breaks through. Just keep on praying till light breaks through. The Lord will answer you. God keep His promise. His word is true. Just keep on praying till light breaks through. Pray then believe in God on His throne. Look with compassion, true, so true, unto His children, guess for His own. Pray till the light breaks through. Just keep on praying till light breaks through. The Lord will answer you. God keep His promise.
Askonante tena ko ina yon te tarepon. Mengen nanya waratai wabi me wanwar ki minis mangka ya poroi tiawato wana. Awa yon kan de wana rame metenden ari akos inanon peiran de tayai inanon te live. Ita kutaya kana. Mauri me metenden kota ya kana pe kuna ya te wana kain de chaigas me bairik. Ara ko bontak pakatekirawa ya kain nau awaus yon yusiran. Ngai apen entatana ko ni karai tapeya. Awaki makuri awaki areirei. Apo ngai mai na ko ni makuri in the night shift. Korapa, te kira ngwe meikanne. God bless. Aya ka meron ngande de wet en tapura tiani mendana tapu yon New Zealand. E ko wan kanaruna ba ko kai tarairan te yon ka kataura ko na ko na makuri. Au ka te kira mo ante best na ko. Ta kandani nga pa panaya kainde chaiga sara ko tangiria bandari ne ya na ko. Enangani kori kita ka kora-koraki. O te merurung, o te kikiaki nanon na makuri kispanga maria. Pona waki nanon. Te kirairingi me kande tapura tiania me akana ongora me darikim. Awa yung kande. Te korana meria kande chaiga sari yan ne yebukim.
Gararoai, ikainanoa, bemba ena tawai, menau purenako, menaro nako. Uai maninga panati anganai kora-kora. Jowe anganai kora-kora, panako nangai niwa. Ora tainkai ai bon si debi mai suari de minisa ya poroi te awata wana. Mengen anje sa ngora ante yung kan ye te wana ra me metena ra sa na ven ko sinano nara live de da ye eta te kan de me metena no ayo. Mauri FM radio. Ata ya ko me metena ra joy in my hand. Ibukin ka te ke rawara I muinde tawano way. Ina nara tai ni yangoi mesura. Ni ka te ki kora kaira.
Waipun katikira wana betarua ni te mewa ni yang wana mesuna. Korapa waipun in kwe te FM radio. O saka meura ngane tieta wake ye me yon Christmas nganaruna pa dorang kwe ta yeyo. Saka wata ori ki panam katikiroi na kontarim o pun na koy minebe. Ina na mita ini musra wa ngami. Imuin ko ra kay mina mi makurin ta tayay. Engen nanya ako na mara katangri choy. Sinakatanga o kantani nga monte papak enanganin kamiri kitirang inukukuray inanon ta meron ta pakantayay. One day I was walking in a world of sin, no rest for my weary soul. And then I met a man who said he'd be my friend, and all my burdens he'd roll. God took those worried desires, gave me heavenly fire. Now I've got a brand new goal. And since I met this man called Jesus Christ, I've got the joy, joy, joy in my soul. Joy in my heart, joy in my mind, joy since a happy day. Joy in my hands, joy in my feet, joy in every way. God took those worried times, gave me heavenly fire. Now and since I met this man called Jesus Christ, I've got the joy.
Aratain kai te pime te wana riki te minisa ya porai. Te awa te wana. Ia ina pera me te nana rea mga kos. Te wana ina nun te tarapon. Te wana ina nun na pangkane. Ara live in te tai ayo. E mwanda ko mara te tarapon. Nga yare sina kana ko mwangkane ta kate kero yare. E kos ina nun te tarapon te tai ay. E taku te akan te me te nana ayo. Ia pupusi te kuna count your blessings. Pa sina ka meura ngora ye menara tapo. Ika payaka ye ita. Riki, ai pun ka te kerawan sipu e te teaka. Nka ia kore te pime wanua na riki te ponga rong kwana noa. Sikuna pene ka te kerawan ni karo kwa te ponga yo. Ia ka meura kungwe na ko tare pon, area mga te kerawan yo na kon sipu te teaka na ka te pime wanua riki area kore roin te ponga rong kwana noa. Riki, te kuna area kupun tangiri apa kam na ka meong kami ngora ye. Saka wata te akan ka te kerawan, ta ka meura na ko mini ka pene te tapane. Kam kakao me ye panan Hope Radio FM 89. Te kero iri ki awa iong kane te kuna are kotangiria pena iria na panam ka te kero ai. When upon life's billows you are tempest tossed, when you are discouraged thinking all is lost, count your many blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. Are you ever burdened with a load of care? Does the cross seem heavy you are called to bear? Count your many blessings, every doubt will fly, and you will keep singing as the days go by. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. So amid the conflict, whether great or small, do not be disheartened, God is over all. Count your many blessings, angels will attend. Help and comfort give to your journey's end. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. Ai pon si suara ki te minis, ya kan mga pona vera tai are sana tio ki yai inanon tia wana me metendano. Mengen nanya te wana riki inanon te live te tai yai ta ku te kana. Mauri me metendano. Nang pon mana ngaroi ya mga pupusi yai bu ayo nei te metang payanga ina pe ana pupusi are kuna yang kwa kan te chaikas yai wakan ni pirira ki atantai. Gana esa ururing tai ya korapa. Saka ring gue tapura tiane inanon te meron te pakanta yai.
ori kine yene e mga bubusi ko na bangane kuna ne mamatennano yai ke te kuna te ona meria kane chakas o kantani nga bate kuna re kam tangiria pa nakatanga kinte ta yai enangan inga mire kite kukurei me de merung inanon ta meron tanga ina ori kinanon nam tayo ko makuri ten tabura kai konang taurai na konang makuri te kiranga mini ka bene me yon New Zealand me kanne awa yon kanne te kuna are kamatangiria awa yona bangane te wana ara mamatennano are tangira kina bena kona inanon te bakanda yai ke ta katekera inda ta yayo ata ku ta kana sabun katekera tentom ngai eta bensuku nakire irei anu ko korana bek mena ka boroi ngai ebu anda ta yai ara kantani ngapa te kunare enarnia ki bugim ena kona nangan korik ngane te kona nga ka urungari ki minam pai ndere are sugia intera ba kona kona me ngokira na bam ndere uringare ndere mo ndera ngini ka khawaki o epepe ne ta ndere yara kana kotangiria pa nare kena pa kapayam na kontai ka na roko kata ya khawaki na royam pa intera pa na kona ne mengapo o yar ne ngane te wona meria ka inde case o ka antani nga pa te kuna yo ena ngane korik ngane te kona nururing de ka ke on ni kata ya nu ko kora minam pai ndere are tae buang kai anga ya kwa kwai ko kona mo ndere nte ta yo te kera iri ki to men te ta bane komena yai a yon kanya te kuna ri yar ne yai bukem Yesu
Awara ta inkai tenu warai de minisi minti awata wana. Awa yura ingkanya kapianen nara mamatennano ibukin te tawano wai. Nataku te akana mauri te sakana ko banan te tawano wai yo ko kana ko ana pe mamatennano te wana mai kanne. Ara ko banda tangiria pakate kirawan sibu are yesiba ki bangkai na ko apena are tamena. Oh ya ka maura nganya rupendeis kopo nde tabu ane corona yai. Riki ya ka wata oringanya panam kate kirawan ako sibu mane ya kitane ko anna ko nyo kirana tabu. Tamena kini ka kyo apena tamena. Yari ni angkanya te wana te kuna ibukim te tayo meri akande ponei so kantani nga pa. Ena iriana roi sibum te te roi. Ena iri mangai enta ena ko ena poni iria. Ke ntapo ke ena ko yai. Kona me uririk te roi rik te saka te rawak are e aka kyo tamena te pongai. Isuwarai de minisi iminti wa te wana. O me kai are sara kona be ngane tukin kano na rawan me mamatennano. Ara kakagi bos ndi tawano wai. Te kirani ka bena ngaira ke sasan ndeitak inanon tiawan kakagi bos ndi tawano wai. Te tabano ora me yai ana te meto ngane ndeisina ko ora inanon nam kana ko bana yon FM 89. Uringare ayum kana ko bana re te meto ngangane ko. Kukureim karawan nanom ntaya ke kota ona kiai inanon wapi me wachel. Tikirai ni kapene o sarita nang kanyang orara inanon nara kana ko bana de tawano ke te pakantai.